Hnangv. Baac mbuo kaaix muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie caux mbuo kaaix muoz-doic mbuo gorngv diqv dien naaiv oc, yie maaih buonv sou. Beiv duqv mbuo mangc duqv jienv nyei fai? Dongh mv buonv sou naaiv oc. Naaiv, mbuo mangc diqv dien. Mv buonv sou se yie jang zorqv duqv daaih. Yie laengz zingh taux mv dauh gorx ninh yiem ndiev mienh zungh ndiev. Ninh zuiz daaih bie oc, ninh hiuv duqv yie se zoux yie mingh lorz ndie lo haaix nor, ninh zuiz daaih bie longc, heuc yie gan zengv mv buonv sou, gan zengv mv buonv sou lorz ndie. Ninh gorngv yie zoux wuov deix, zoux camv diuc ndie wuov, se zoux mv gaengh gaux. Ninh gan zengv nor ninh horpc aengx maaih camv nyungc, ninh zoux duqv camv nyungc ndie oc. Gorngv nor yie gorngv maiv gaengh nzengc nor ninh heuc yie gan zengv mv buonv sou, zoux daaih an zengv naaiv guaix YouTube daaih bun mbuo mienh muoz haaix dauh, daaih mbuo qiemx zuqc nor mbuo gan zengv naaiv longc. Mv buonv sou se naaiv 495.000. 495.000 oc. Caux zengv hiuv haic nyei mv buonv naaiv. Ninh maaih 1274 pin. 1274 pin oc. Yiem mv buonv sou naaiv se yie mangc se ninh se maaih yietc kaaix haaix nyungc ndie ninh zungv maaih yiem naaiv. Gorngv taux mbuo nyei ndie-miev oc. Gorngv taux mbuo nyei ndie-miev se gorngv zunv meih nyungc miev, meih nyungc ndie, haaix nyungc baengc zungv maaih yiem zengv mv buonv sou ninh gorngv taux. Weic zuqc hnoi deix nor ih hnoi yie zipv duqv dongh mv buonv sou nor yie oix bun mbuo kaaix muoz-doic caux yie mangc diqv dien oc. Caux yie mangc diqv dien se hiuv duqv se dongh mv buonv sou se ninh se funx deix nor. Naaiv ninh mbuo mangc naaiv ninh hlo haic nyei oc. Hlo hoz. Aengx caux zengv ninh aengx jaiz nyei, jaiz nyei weic zuqc hnoi deix nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv zungv hiuv duqv se mv buonv sou se ninh se maaih haaix nyungc jaax-zinh yiem naaiv oc. Mv buonv sou naaiv se yiem mbuo naaiv Việt Nam mv dauh giáo sư tiến sĩ Đỗ Tất Lợi nyei sou oc. Mv dauh baeqv se ninh zoux cuotv mv buonv sou daaih. Ninh se yietc dauh giáo sư, yietc dauh tiến sĩ oc, yietc dauh bác sĩ. Mv buonv sou naaiv yie kuaai mangc se ninh maaih zengv, maaih zengv seix kem oc. Duqv mbuo naaiv chủ tịch nước, nguyên chủ tịch nước Lê Đức Anh ninh fiev ninh thành kỳ dongh a'ciangv wuov kuaaiv giải thưởng wuov. Ih hnoi dongh mv buonv sou naaiv yie oix gorngv diqv dien bun mbuo mangc. Naaiv yie dorh daaih bun mbuo kaaix ceix mangc zien deix oc. Naaiv oc. Buonv naaiv se yietc kaaix meih nyungc ndie-miev yiem naaiv oc. Meih nyungc ndie-miev yiem naaiv. Ninh caux zengv haaix nyungc miev, ninh zoux haaix nyungc ndie, zoux haaix nyungc baengc, ninh yietc zungv yiem naaiv nzengc. Da'beiv deix aqv. Naaiv oc. Hnangv mbuo lorz yietc diuc miev daaih tengx mbuo zorc mbuo nyei nangh nzung ndie. Tengx mbuo zoux mbuo nyei naamh nzung ndie, mbuo nyei ga'sie maaih faix wuov mbuo maaih naamh nzung orqc. Wuov ninh maaih naaiv camv nyungc oc. Da'beiv aqv mbuo hatc mbingx ngo. Hatc mbingx ngo se mbuo nyei fa'nyimv. Nyim ninh yaac tengx mbuo zoux duqv orqc. Gorngv zunh aqv. Hnangv nor deix. Aengx naaiv ziex ndau. Mv diuh aqv. Ninh gorngv các cái thuốc và vị thuốc thông tiểu tiện và thông mật. Naaiv se ndo wuov mbuo bungx yiez nqingx nyei ndie oc, aqv fai mbuo bungx yiez maiv cuotv. Taaix mienh gorngv mbuo bungx yiez nqingx orqc. Ninh maaih zoux mv diuh naaiv cây mã đề. Mã đề naaiv se mbuo nyei hnaangx zeiz miev oc. Cây chạch tả. Cây chạch tả se dongh wuov diuh mbuo heuc zoux se gouv houx wuov. Đại phúc bì, cỏ chỉ, cỏ chanh. Cỏ chanh naaiv se ganh zeiz zeiz waac, mbuo mienh waac mbuo heuc zoux diuh nqaang. Nqaang mbuo nongc ninh nqaang nzungh oc. Caux dâu mèo, caux dâu ngô orqc. Dâu ngô se mbuo gorngv mbuo nyei gu'maeqc nyongh. Cuotv liuz naaiv ninh maaih camv haic nyei. Yietc kaaix orqc, yiem mv buonv sou naaiv oc. Mv buonv sou. Gorngv taux haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo maaih nyaanh nyei orqc, mbuo oix hiuv duqv, mbuo oix hiuv duqv haaix nyungc ndie, haaix nyungc ndie-miev ninh zoux haaix nyungc nor mbuo lorz mv buonv sou naaiv yie zungv lorz mv hiuv duqv. Maaih daaih mienh muoz ninh yiem ndiev miền Nam naaiv, yie zoux YouTube yiem wuov cuộc sống vùng cao wuov ninh mangc buatc, ninh hiuv duqv. Yie gorngv ganh zeiz zeiz waac wuov, dongh naaic kênh YouTube wuov. Ninh hiuv duqv liuz aqv, nqaang daaih ninh zuiz mv buonv sou nzuonx daaih bie, heuc yie gan zengv mv buonv sou, gan zengv mv buonv sou nongc. Weic zuqc mv buonv sou naaiv ninh maaih camv diuh oc. Ninh maaih camv diuh yiem naaiv. Ninh maaih camv diuh. Naaiv mbuo mangc ninh zungv hoz dangh nyei orqc, yaac aengx zaix nyei, maaih jaax-zinh nyei. Liuz aqv, yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo, aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Naaiv maaih deix hnangv mbuo mienh muoz yiem baeqc norm deic-bung orqc, mv zeiz yiem Việt Nam nor se mbuo maiv nangc hiuv duqv dongh mv buonv sou naaiv yie gorngv haaix nyungc, ih hnoi yie gorngv haaix nyungc orqc. Naaiv hnangv yie aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Naaiv ninh aengx maaih yietc norm dorngx. Ninh gorngv maaih deix ndie daaih tengx mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc oc. Naaiv da'yietv naaiv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, ninh maaih guqv nyungc ndie se tengx mbuo zoux mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc henv nziex. Da'yietv nor diuh cây khôi, cây khôi naaiv se mbuo Iu-Mienh waac nor yie mv haih, maiv hiuv duqv oc. Maiv hiuv duqv. Caux diuh da'nyeic nyei cây dạ cẩm oc. Cây dạ cẩm se mbuo gorngv diuh yangh niouc gong oc. Yie a'loc gaeqv wuov, yie a'loc gaeqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc wuov, se mbuo se hiuv duqv dongh diuh naaiv. Liuz aqv, diuh naaiv ninh yiem trang 482, 482 wuov pin oc. Nor mbuo mangc, mbuo gan zengv naaiv. Hitv naaiv ndau gu'nyuoz naaiv ninh maaih haaix nyungc, haaix nyungc ndie ninh zungv maaih nyei oc. Yie lorz dangh wuov a'cangv wuov diuh 482 wuov, 482 wuov pin daaih bun mbuo hiuv duqv se dongh diuh. Diuh naaiv lorqc. Naaiv orqc. Diuh naaiv se naaiv ninh mbuo fiev zengv naaiv, ninh mbuo maaih zengv faaux an zengv naaiv bun mbuo zoux yangh niouz se dongh haaix diuh. Naaiv ninh maaih zengv biangh ndau naaiv orqc. Hitv mbuo mangc zengv naaiv, ninh maaih zengv biangh caux zengv ninh nyei normh se hnangv naaiv nor. Naaiv ninh maaih zengv mbuox nyei oc. Ninh maaih zengv mbuox gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo yiem haaix nyungc guoqv fai yiem haaix norm dorngx haaix norm deic-bung nor, mbuo mangc zengv deix mbuox naaiv, mbuo fiev bieqc wuov Google mingh mbuo search nor mbuo lorz duqv buatc dongh diuh aqv. Diuh ninh zoux haaix nyungc nor ndau ninh maaih nyei oc. Ninh gorngv dongh diuh naaiv cây dạ cẩm nor gorngv yangh niouc gong fai se tengx mbuo zoux mbuo nyei wuov nzuqc baengc huv orqc. Fai naaiv, ninh mbuox naaiv ninh maaih ziex nyungc mbuox naaiv oc. Maaih ziex nyungc mbuox. Yietc kaaix yiem naaiv oc. Aengx ninh aengx ndau se ninh aengx fiev zeiv ninh gorngv haaix nyungc dongh mv diuh ndie se ninh se yiem haaix norm dorngx nongc oc, yiem Lạng Sơn naaiv, yiem Cao Bằng naaiv, ninh zoux haaix nyungc baengc naaiv. Ninh gorngv tengx mbuo zoux mbuo nyei nzuqc baengc naaiv, peux naaiv, fai nzuqc baengc mun naaiv, fai caux zengv mbuo nyei mbietc peux mbietc mun naaiv. Caux zengv ninh ndaauv ba'ziex. Naaiv yietc kaaix yiem naaiv oc. Yietc kaaix yiem naaiv maaih zengv nyei. Dongh diuh naaiv lorqc. Liuz aengx ziex ndau. Naaiv oc. Ninh gorngv diuh se ninh maaih ziex nyungc, maaih i diuh. Maaih i diuh. Liuz aqv, taux ndau se ninh aengx gorngv haaix norm dorngx maaih camv orqc. Dongh mv diuh nza'gamc se ninh se yiem ndau, yie norm ga'naaiv zoux daaih mv naanc zien. Ninh gorngv yiem ndau Cao Bằng maaih camv naaic, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Hà Giang, Hà Tây. Hà Tây dongh deix i qiex norm saengv se ninh se maaih camv. Liuz aqv, orqc, aengx taux ndau, nziec ndau, công dụng ndau, se gorngv dauh yiem norm ih saeng Lạng Sơn naaiv, se ninh mbuo dorh naaiv daaih tengx mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc naaiv orqc. Bệnh viện Lạng Sơn là bệnh viện đầu tiên đưa cây dạ cẩm vào điều trị bệnh đau dạ dày từ năm 1962. Xuất phát từ kinh nghiệm nhân dân dùng cây này nấu sôi cho có màu tím đẹp và điều trị viêm lưỡi, loét lưỡi và họng. Naaiv, yietc kaaix dongh diuh naaiv oc. Naaiv mbuo mangc ninh nyei cuotv sou ninh jangx biouv orqc. Kết quả chống loét. Và nó rất tốt. Trên lâm sàng, dạ cẩm có tác dụng làm giảm đau, trung hòa axit trong dạ dày, bớt ợ chua, vết loét se lại. Bệnh nhân có cảm giác khoan khoái nhẹ nhàng. Ninh gorngv se mbuo nongc diuh naaiv se cuotv sou se ninh se tengx mbuo zoux duqv, gorngv zunh se ninh tengx mbuo zoux duqv ga'sie mbuoqc longx orqc, hnangv mbuo ga'sie mbuoqc ninh tatv wuov norm dorngx se ninh se aengx tengx mbuo zoux daaih se bun ninh mingh minc nyei se siang nyei. Hnangv nor deix lorqc. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv, dongh buonv sou naaiv se ninh maaih zengv heuc mbuo fungc deix norm nongc oc. Mbuo fungc deix norm nongc. Yietc hnoi mbuo nongc ba'ziex nzunc orqc hnangv naaiv. Yietc hnoi se mbuo hopv yiem 10 taux 25 nqaam. 10 taux 25 nqaam. Naaiv, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc orqc. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc. Naaiv, gorngv zunh se dongh mv buonv sou naaiv se ninh se maaih haaix nyungc ninh zungv maaih yiem naaiv cuotv naaiv oc mbuo mienh mbuox. Mv buonv sou naaiv yie zungv lorz mv buatc yiem haaix nor dorngx guonv, zungv laengz zingh mv dauh mienh muoz. Ninh yiem ndiev mienh zung ndiev ninh zuiz daaih bun yie. Nor dongh mv gaengh naaiv Iu-Mienh naaiv yie gorngv mbuo Iu-Mienh waac daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Deix da'nyeic nzunc yie daaih aengx ca'lengc yie gorngv yietc norm video an yie nyei wuov YouTube Cuộc sống vùng cao wuov daaih bun mbuo aengx laengz zingh taux dauh mienh muoz. Hnangv aengx daaux nzuonx ndau naaiv oc, gorngv diuh se yangh jaang oc mbuo mienh muoz. Naaiv, ndau ninh aengx maaih zengv wuov kaeqv nzaangc nyei orqc naaiv, kaeqv nzaangc ni, yangh jaang naaiv. Liuz aqv, nzienx ndau. Naaiv ninh zorqv fangx nqaapv zengv naaiv gorngv diuh se yangh jaang naaiv oc, wuov ninh nyei mbuox naaiv. Mbuox ndau yaac maaih nyei orqc. Liuz ziex ndau, ndau se ninh se gorngv, ninh gorngv diuh yangh jaang nyei eix daaih bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo zieqv duqv. Naaiv, bun mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv. Aengx caux nziec daaih ndau se ninh gorngv haaix norm dorngx maaih, ninh yiem haaix norm dorngx orqc. Ninh yiem haaix dorngx naaiv camv-buonc se yiem huaav Ấn Độ naaic, Indonesia, Campuchia, Lào, Trung Quốc và các nước nhiệt đới. Các nước nhiệt đới se gorngv taux wuov mbuo gorngv zunh aqv. Haaix norm dorngx ninh jorm nyei dorngx. Aengx haaix norm ziangh hoc siou haic oc. Siou yiem vào mùa thu orqc. Hnangv mbuo gatv mbiauh nyei ziangh hoc lorqc, gatv mbiauh nyei ziangh hoc se mbuo se siou. Naaiv yietc kaaix naaiv. Naaiv oc. Naaiv se yie oix gorngv diqv dien daaih an zengv naaiv. Hnangv yie aengx zorqv sienx ndau daaih. An zengv ndau aengx kungx gorngv. Liuz aqv nor se naaiv, yie oix gorngv taux dongh naaiv buonv sou naaiv orqc, daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo se aengx hiuv duqv aengx caux zengv laengz zingh taux dongh naaiv dauh gorx ninh yiem ndiev mienh zungv wuov ninh zuiz daaih bun yie oc. Ninh zuiz daaih bun yie. Aengx caux zengv naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hiuv duqv oc. Dongh ndau yie gorngv dongh wuov norm kênh orqc, yie nyei kênh YouTube yie gorngv ganh ziex zei waac wuov oc. Naaiv, yie gorngv ganh ziex zei waac, dongh naaiv se ninh maaih 3000 lengh dauh mienh muoz aqv. Ninh zatv zengv naaiv orqc, ninh tengx yie subscribe zengv aqv. Dongh naaiv kênh naaiv ninh mangc buatc liuz dongh yie mv buov video naaiv yietc kaaix. Naaiv se yie nyei oc. Yietc kaaix naaiv yie zungv zoux daaih. Yie zungv zoux daaih an zengv naaiv yietc kaaix ndie yiem zoux zoux naaiv. Maaih norm yie maaih 11000 dauh mienh muoz. Maaih norm maaih 50000 dauh. Maaih norm maaih 15000, maaih norm maaih 63000, maaih norm maaih 6300. Maaih norm maaih 222, maaih norm maaih 3100, maaih norm maaih 12000, maaih norm maaih 2300, maaih norm maaih 1100, maaih norm maaih 3400, maaih norm maaih 1100, maaih deix maaih 370. Aengx nyei hnoi yie zoux norm wuov maaih 14000 laanh. Aengx naaiv dongh norm video naaiv yie ziux naaiv jaiv ziang ziux duqv ih hnoi maaih 2000 lengh dauh orqc. Dongh norm naaiv, dongh norm cuộc sống vùng cao naaiv oc, naaiv nor zungv yie nyei video naaiv, yie nyei kênh YouTube yiem naaiv. Mbuo yietc kaaix mienh muoz gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei, mbuo aengx oix mangc yie mbuo nyei deic-bung. Yie gorngv ganh ziex zei waac orqc nor, mbuo yietc kaaix zatv zengv norm dorngx naaiv tengx yie subscribe zengv nor. Hoc daaih yie cuotv haaix norm video yie ziux duqv cuotv naaiv nor, mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc. Aengx caux zengv naaiv ninh mbuo a'ciangv yie gorngv wuov dauh gorx wuov ninh buatc liuz yie mv buov video naaiv, ninh gorngv yie gorngv daaih zungv zeiz nyei guonv ninh maiv gaengh nangc gaux. Maiv gaengh nangc gaux nor, gorngv daaih zeiz nyei guonv maiv gaengh gaux aengx caa camv deix nyei ninh cuotv liuz yie gorngv wuov ninh aengx zorc duqv tengx duqv mbuo camv nyungc baengc nyei. Ninh ziouc bun dongh ninh ziouc bun dongh buonv sou daaih lorqc. Ninh ziouc bun dongh buonv sou daaih se yie heuc yie mangc zengv dongh buonv sou naaiv, mbuox mienh muoz se haaix nyungc ndie se mbuo nongc fungc deix norm nongc orqc. Mbuo zoux haaix nyungc nor mbuo gorngv nzengc mingh bun mienh muoz, mienh muoz cingx daaih hiuv duqv nor. Aengx caux zengv mbuo yietc nyungc ndie se mbuo nongc ba'ziex norm ziangh hoc nor, yietc kaaix yiem mv buonv sou naaiv a'ciangv yie kuaai bun mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix mbuo duqv buatc wuov. Se dongh naaiv oc mbuo mienh muoz. Naaiv norm video naaiv yie gorngv bun mbuox mbuo mienh muoz hnangv nor deix hnangv orqc. Liuz aqv, yie zungv aengx zoux gong ih hnoi naaiv yie aengx zoux zeiv gong nyei. Naaiv zingh dorng tengx muoz-doic zoux zeiv oc. Zingh dorng tengx muoz-doic zoux zeiv daaih zoux jaa naaiv yie zoux mv gaengh ziangx. Ndau, naaiv yietc kaaix zeiv naaiv. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm video nyei nor, mbuo aengx hiuv duqv nor mbuo siev zengv zanc nor like bie aengx share norm video bun camv mienh daaih mangc oc. Aengx caux zengv yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Mbuo Mienh muoz haaix dauh maaih camv mienh yaac oix gorngv louc ndie, ndie mv dangh juangv haic nyei. Juangv nor zoux mv duqv ndie nqaai bun mbuo mienh muoz mbuo nongc aqv. Maaih deix mienh muoz mbuo gorngv mbuo nongc liuz yaauc nyei, aengx heuc aengx ziux deix nor, heuc aengx zoux deix daaih bun junh bun mbuo mienh muoz mbuo nongc nor. Mv gunv mv dangh taux dongh hlaax orqc, taux dongh hlaax daaih duih mbiungc juangv, duih mbiungc nor mv nangc duih mbiungc, gunv se ninh juangv daaih, mv maaih nyutc zoux mv duqv nqaai daaih, mbuo aengx juix mingh go nyei orqc, juix mingh go nyei nor mbuo zoux maiv duqv nqaai daaih dangh mingh hitv waaic nzengc. Nor mv dangh yie maiv zoux aqv. Liuz aqv nor yie yangh hitv mingh, yie mangc zengv mv buonv sou. Yangh hitv mingh yie mangc zengv mv buonv sou yie ziux gorngv zunh haaix nyungc ndie, haaix nyungc ndie-miev yie ziux daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv mv buonv sou, gan zengv mv buonv sou zoux daaih. Yie zoux nzengc nzengc nyei. Hitv nor se yie zoux, yie aengx ca'lengc zoux jiex dongh zinh ndaangc yie zoux wuov buoqv video wuov yie zungv zoux nyei aqv. Mv gunv hitv yie maaih mv buonv sou. Yie maaih mv buonv sou naaiv maaih zengv cơ sở, maaih zengv căn cứ orqc. Maaih zengv căn cứ daaih yie aengx ca'lengc yie zoux camv norm video deix yiem guaan zoux taux dueiv, dongh haaix diuh ndie se zorpc haaix nyungc, haaix diuh ndie zorpc haaix diuh ndie daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc baengc. Mbuo fungc deix norm nongc yietc hnoi mbuo nongc ba'ziex nzunc, yietc nzunc mbuo hopv ba'ziex zong camv. Nor yie zoux ca'lengc yie zoux jiex daaih aengx dapv zengv naaiv YouTube bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc oc. Gorngv taux dauh mienh muoz mbuo oix mangc nyei, mbuo oix mangc dongh naaiv buoqv ndie-miev nor se mbuo tengx yie kaaix tengx yie subscribe zengv, tengx subscribe zengv maaih norm nzangc siqv yiem mbiaauc maengx bung ga'ndiev wuov. Mbuo tengx yie zatv zengv naaic norm nzangc siqv, aengx zatv zengv naaic maaih norm dorngx hnangv lingh nor wuov. Naaiv hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video cuotv naaiv YouTube nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc orqc. Mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh ndie, dongh mv diuh miev naaiv nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei, nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo horpc mv hiuv duqv nongc. Guonv nor haiz yie gorngv liuz nor, hitv mingh nor yie huaax daaih se gorngv duqv zeiz aqv, gorngv duqv zeiz nzengc. Gorngv maiv nzengc nzengc yietc baeqv buonc baeqv guonv zungv yiem 60-70 faaux mingh nor se zungv maaih gorngv daaih bun mbuo nongc duqv zuqc orqc. Gan zengv mv buonv sou weic zuqc mv buonv sou naaiv ninh zungv duqv maaih naaiv dauh baeqv, naaiv dauh Đỗ Tấn Lợi ninh zungv nghiên cứu daaih. Ninh nghiên cứu ninh fiev mv buonv sou daaih, ninh gan zengv mbuo, ninh mv zeiz gan, maaih deix camv diuh ninh mv zeiz gan wuov khoa học gorngv daaih orqc. Ninh gan mbuo Iu-Mienh, gan mbuo mienh muoz, yaac mv zeiz se gorngv mbuo Iu-Mienh ganh ganh. Ninh mingh nzengc ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung ninh gorngv daaih yietc norm hnangv wuov ganh miuh orqc. Mbuo gorngv wuov ganh miuh ninh maaih haaix nyungc ndie nor, wuov dauh baeqv ninh aengx gorngv daaih aengx an zengv naaiv, yietc kaaix longv zunh daaih, yietc kaaix longv zunh daaih ninh ziouc fiev duqv cuotv mv buonv sou daaih naaiv. Fiev duqv cuotv mv buonv sou daaih nor heuc mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc zengv, gan zengv naaiv mbuo lorz orqc. Haaix dauh mbuo qiemx zuqc nyei nor mbuo mangc zengv naaiv mbuo lorz, mangc zengv mv buonv sou naaiv. Weic zuqc hnoi deix nor ih hnoi naaiv yie zoux norm video gorngv taux da'yietv yie laengz zingh taux dongh naaiv dauh gorx yiem ndiev miền Trung naaiv ninh zungv mangc yie nyei video liuz ninh yaac aengx zoux yietc dauh i saeng orqc. Ninh zoux yietc dauh i saeng zoux dauh Đông y. Zoux Đông y nor ninh maaih mv buonv sou, ninh maaih mv buonv sou daaih ninh zuiz daaih bun yie, heuc yie gan zengv naaiv gorngv daaih bun yietc kaaix mienh muoz doic muangx, gorngv daaih bun yietc kaaix mienh muoz mangc nor yie duqv mv buonv daaih. Ih hnoi yie duqv mv buonv daaih yie laengz zingh taux naaic dauh gorx. Nyic daaih yie aengx laengz zingh taux mbuo yietc kaaix mienh muoz orqc, mbuo mangc dongh yie mv buoqv video nyei. Yiem yie zoux mv buoqv video duqv yietc hnyangx lengh aqv, duqv yietc hnyangx lengh nor, zoux ndie nor zungv duqv ndaamv-hnyangx. Mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo zungv oix mangc nyei nor yie aengx laengz zingh camv-camv nyei mbuo mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo za'gengh zatv zengv tengx yie subscribe zengv nor yie cuotv haaix norm video, haaix diuh miev nor mbuo yietc kaaix duqv mangc. Aengx caux zengv mbuo mangc nyei nor mbuo tengx yie zatv like aengx share norm share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc oc. Norm video naaiv taux naaiv zungv liuz aqv. Daaih yie aengx caux yie gorngv yietc norm video daaih an zingv dongh naaiv kênh Cuộc Sống Vùng Cao naaiv gorngv daaih bun mienh muoz bun naaic dauh gorx ninh aengx hiuv duqv oc. Yie laengz duqv cipv duqv ninh nyei sou daaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Buangh mbuo mienh muoz yiem dinh norm video. Aengx gorngv taux oc, gorngv taux wuov maaih camv mienh muoz ninh mbuo gorngv buatc liuz yie nyei video yie zoux mv buoqv ndie liuz aqv, aengx maaih camv mienh ninh mbuo aengx cuotv daaih, maaih Janx maaih Janx-Miuh haiz gorngv cuotv aengx maaih mbuo Iu-Mienh haiz ninh cuotv daaih aengx gan zungv zoux beiv duqv se zien zien nor, dongh deix naaic yie maiv hiuv duqv oc mbuo mienh muoz. Yie zungv yaac mv maaih ziangh hoc mangc ninh mbuo nyei video. Beiv duqv ninh mbuo zoux daaih zien fai maiv zien, ninh mbuo gan haaix lauh zoux, yangh haaix norm dorngx zoux daaih nor se yie zungv maiv hiuv duqv. Mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo zuqc faix fim deix oc. Nzunc baav mbuo mangc liuz yie nyei, mangc liuz baeqc daaih nyei gorngv mv dauh gorngv daaih hnangv naaiv, wuov dauh gorngv hnangv wuov nor deix nor mbuo maiv hiuv duqv. Mbuo zuqc maaih zengv cơ sở khoa học, mbuo zuqc gorngv mbuo maaih sou, haaix nyungc zeiz haaix nyungc maiv zeiz mbuo zuqc gorngv daaih an zengv naaiv. Yie gorngv dien daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Laengz zingh. Bye bye.